Davies a dwi'n chwarae ac hyfforddi I Clwb Gogledd Cymru. Dwi'n chwarae ers 2 blynedd a dwi'n chwarae I Gogledd Cymru a dwi'n chwarae tîm Cymru a dwi'n wrth fy modd yn chwarae. Mae 'na 5 pennaethod yn mynd o'r bob tîm, felly mae 'na 10 ar y trac ar un amser, 4 blocer, 1 jammer o bob tîm, a mae'r jammer yn mynd heibio'r blociwr a maen nhw'n cael pwynt pob person maen nhw'n mynd pasio. Ond maen nhw'n cael taro I gilydd, felly mae'n andros o ryff a lots o tactics. Dwi wedi cael anaf unwaith neu ddwywaith, ysgwydd a ribs a sternum unwaith. Dwi'n cael lot o esgyn I torri. Dwi wedi teithio lot gyda tîm Cymru, nes mynd I Gwlad Belg a I Iwerddon a Dallas yn Texas i'r Cwpan y Byd. Dyn ni jyst wedi dechrau British Champs a ddaru ni ennill gêm gyntaf ni blwyddyn yma. Fyswn ni'n hoffi chwarae yn erbyn y tîmau yn America. Dyn ni isio ennill British Champs yn division ni ar y funud, dyna'r goal ar y funud. Os ydych chi ddim yn hoffi rhedeg, mae'n andros yn dda achos mae gennych chi olwynion. Chi'n gallu taro pawb, ond fydd pawb yn rhoi hug mawr I chi ar y diwedd. Mae'n andros o loving sport. Dych chi'n gallu bod yn rough, ond mae pawb yn andros o ffrindiau.